Murag isang ulo no. Turtle ba oh? Turtle Island guys oh. Mga Na, kadons oh, Turtle Islands. yeah. Oh. Kalamansig. Kalamansig pa no? Turtle Island yan, Turtle Island oh. Ulo. Yang likod no. Ay, Turtle Island. Dagat na oh, dagat. Taasoy. Oh. Ay, dire Virgin Forest pa niyo. Oh. So dire daghang kalaw dire no. Nakop tag kalaw ba. Uy, kalaw to. Ha? Dito kalaw. Mo na yung concept pa dire oh. Tubig dire, landslide dire. So grabe yung kwan dire oh. Di kayong Tamray white sand dito sa Turtle Island no? Ah, white sand ano eh? Oh, white sand no? Oh, mura gid bao gid siya. Turtle Island yun. Mana na? Ah? Oh, ulo gid siya eh. Cotabato Trends na diya ba? Dagat na sa Cotabato, Libak, Kalamansig. Kani part pa sa Kalamansig, di ba? Mura gid siya, kuan gid. Nami diri sa taas. Oh, dagat na na. Oh. Indian Ocean na ni diri, Indian Ocean. Indian Ocean. Part na sa Indian. Oh. Indian Ocean na siya mga kadons. Oh, Turtle Island. Ulo niya tapos yang balay-balay. Yang likod. Mana ang kuan Balot Island. Balot Island na siya. Mana yung Balot Island. So, okay mga kadons. Yahay na pun mi. Alright. Oop. Yeah.